a thei ngaitu vialte kan caah nun man ngei in siseh, nangmah sinin ṭhanghnak a kan petu Thlarau Thiang na si i nangmah nih hmang hna law kan dihlak caah nangmah sinah ṭhanghnak thazaang kan hmuh khawh nakhnga ding caah le nangmah sin hrimhrim ah Bawipa Pathian kan i ṭhanghnak hi nangmah sunparnak caah si khawh nakhnga ding caah thlua kan chuahpiak ko tiah kan i nawl ko. Kan nunnak, kan pum, kan thlarau, kan caan, kan zeizong vialte a thar in nang kut ah kan in chanh ṭhan. Hi bia vialte nangmah duhning in a tlin khawh nakhnga ding caah thihnak in a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah thla kan cam kan Pathian. Amen. Sile kan dihlak kan ṭhu cang hna lai. Kan program kha zahan zan ah kan chim bantukin atu hin keimah ka ṭum dih hin solo Pi Zing Hlei Sung hmangin solo kan ngai lai. Hlathiang Pathian thawngṭha phuannak si lai. Cu dih hnu ahcun thawngṭha a bia in Pathian hlathiang, Pathian biathiang kan theihnak a si lai i cuti cun a donghnak bik ah hika hin kan pastor Reverend V Tluang Thang thluachuah peknak in tuzan kan program kan dokter te lai ti kha ka van chim duhmi a si. I nihin i kan cherhchanmi kan tlangtar a donghnak ah ka van rel ta lai. Cu cu dih hnu cun vei ah Pathian thangṭhatnak hla in caan van pe a si te lai. Kuatkhat Johan a ngan panga a hme pali in ka van rel ta ṭhan lai. Pathian bia hi kan theih lengmang mi si nain kan theih ṭhan lengmang tikah a thar chin lengmang mi bia ah Pathian nih thlua kan chuah piak hram seh law. Johan kuatkhat a ngan panga hme pali in ka van rel lai. Zeicahtiah Pathian fa a simi paoh nih cun vawlei kha an tei khawh. Vawlei kan tei khawhnak cu kan zumhnak hin a si. Vawlei cu hodah a tei kho? Jesuh cu Pathian Fapa a si tiah a zummi lawng nih an tei khawh. Kan relmi Pathian bia a thar in Pathian nih thlua kan chuahpiak ko seh. Atu cu lunglawm tein hlathiang in thawngṭha kan ngaihnak a si lai i tuzan caan ah hlathiang thawngṭha a phuangtu ding Pi Zing Hlei Sung kha hmai ah chuah ding in kan in sawm i lunglawm tein kuzapei pek bu in sawm hna usih. Lawm.